Đại chế thăm ở Việt Minh tại mùa nước nông cam bị thi rồi bỏ dưỡng cam bị thi nửa tì bệnh thái bị đọt. Chúng bạn bỏ nhận nhóm bột bò đi sát bóng bóng cùng mùi bỏ sợi tổng ọ. Nước nông thằng ngày ní, thằng ngày bột đọc cả khai bó cho nam chá lâu trái xã bột xã gái bì bóng bàm rồi học sợ bàm. Đại trâu nâng thằng ngày tì đọc bí khai mẹ gái cho nam bì bóng mà phải bì. នៅក្នុងឱកាសនៃការផ្សាយក្នុងកម្មវិធីផ្សាយនេតិព្រះត្រៃបិដករបស់ពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសារដំរេចយើងបានផ្សាយមកដល់កម្ពីព្រះសោតហើយនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងនឹងជជែកនៅលើព្រះសោតទី4គឺសោណតនសោតជាព្រះសោតចុងក្រោយក្នុងបេដលីក14ណាបេដលីក14ហ្នឹងគឺមាន4ប្រសោតព្រមជាលសោតសមញ្ញផលសោតហើយនឹងអំពេតហសោត ហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះប្រសូតចុងក្រោយគឺសោណតនដសោតទី4នេះនៅក្នុងសីលខន្ធវគ្គគណៈប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់ប្រសូតយើងចូលមកឆ្នាំថ្មីនេះលំចាស់ទៅទៅជួបគ្នាលើកទី1ណានៅក្នុងឆ្នាំថ្មីនេះយើងកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងយើងផ្សាយដូចជាពីឆ្នាំលំចាស់ណាពីឆ្នាំហ្នឹងទាំងឆ្នាំ2020 ចាប់ពីខែ4ថ្ងៃទី28 ខែ4ឆ្នាំ2020ហើយឥឡូវនេះ26មួយមួយឆ្នាំពេញហើយចូលដល់ឆ្នាំ2021យើងកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងជិតបានពីឆ្នាំហើយគណៈគណៈអញ្ចឹងគឺកម្មវិធីរបស់យើងនឹងគឺផ្សាយមានសប្តាហ៍តិចណាស់ដែលយើងអាក់ខានដូចជាសប្តាហ៍កន្លងទៅដោយសារវាកងនៅក្នុងស្រុកនេះអញ្ចឹងទៅក៏ខ្ញុំគណៈធ្វើដំណើរ ទៅក៏មិនបានផ្សាយគណៈឲ្យចំពោះលោកម្ចាស់គឺមានពេលនៅបង្រៀននៅសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយសារតែបញ្ហាមេរោគផងយើងមិនអាចទៅណាអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះឆ្នាំថ្មីនេះសម្រាប់លោកម្ចាស់តលទាំងការគង់នៅក្នុងវត្តទាំងសុខភាពហើយនិងជាពិសេសគឺរោគថ្មីដែលទើបនឹងកើតឡើង បន្ថែមទៀតអូមីក្រុងទើបតែស្ទុះឡើងសារជាថ្មីនេះតែសម្រាប់លោកម្ចាស់ផ្ទាល់នៅក្នុងវត្តទាំងបញ្ហាលោកម្ចាស់ផ្ទាល់នឹងមានបញ្ហាលំបាកអ្វីខ្លះដែរទេគណៈសូមនិមន្តសុខទុក្ខបន្តិចសិនទេគណៈសូមនិមន្តក្រាបគឺជាបឋមខ្ញុំគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំងបីដោយ សេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងបន្តមកក៏សូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីគណៈនិកាយនិងមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមទាំងអស់ទូទាំងពុទ្ធសាសនាបណ្ឌលទាំងមូលដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាកោតក្រែងដល់ក្រៃលែងហើយសូមក្រាបថ្វាយបង្គំ ចំពោះលោករអធិមនីដែលជាប្រធានពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនឹងជាព្រះគ្រូចៅដីកាវត្តមនីសតារាមព្រមទាំងព្រះមហាថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងគណៈហើយសូមធ្វើនៅសេចក្តីរាប់អានចំពោះគណៈកម្ចាស់គ្រប់ ព្រះអង្គទាំងអស់ក្នុងទីនេះគឺមានលោកគ្រូសែនចន្ទីដែលជាធម្មវិធីករនៅក្នុងលានយោកាសនេះដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាគណៈហើយចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយគ្រប់គ្នាទាំងអស់ដែលជាអ្នក
Thà tục chán càng càng những cái tàu bay càng nồng nồng thì nó có chỉ tục đấy hay là làm đấy cái chỗ đang làm tháng mấy là làm tháng mấy đi có quay quay có bập bênh tới là làm tháng mấy có bệnh mến bệnh đấy càng cần lo hay làm tới những cái ở dân đăng hà chịu vật những cái chiến chỗ đó đó là chạy tới chịu vật những người chạy tới rụp riêng những cái người chạy cho riêng tới làm mấy phần đấy rụp riêng những người chạy cho riêng tới làm bây chìa mà ra nặng nó dịch tế ở nhiên nhu phút bỏ đi sang chẳng lại những cái biên ở quay đề nó mình toàn bàn thuế trao được thuế rồi chẳng hời biên đề trao mình toàn bàn hồi chùm ràng là những cái trái chùm ràng là hời ở quay đề khóc là phần phần nó không nằm chắc là những cái dân xâm lăng tới tới hay dân cài nó cũng học được tới cái lòng mong hay những cái đời ca phẩm mà phần phần thì dân ai thì muối nằm mày những cái dân cái prai nơi sẽ đây phần phần những cái hồi hồi bàn trầm trầm là hồ quỳnh hay ở quấy sẽ đây là hồ ná để mình toàn bàn là bẩm bình ở cực rắn những cái dân khi dân tỏ tới rồi xong xa rồi hoặc những cái nâu quên chẳng ai dân trao thể chua phát tiết nâu ở quay quay là tỏ tới nông xong xa rồi hoặc những cái quên chẳng ai tiết hay cả để cho lòng khó tầm vi sẽ đầy tốt
cụ sọt ná tiền cả đôi sân cả đôi phiêu ở đi hay nên cả đôi mình toàn bạn hỏi bình là nó cứ nạp sự riêng miền ở các cấp bậc nơi cụ sọt nó cứ hỏi bình ở đây là miền cả miền lọt hai cả mát nè giờ na cả về về cả lòng tỏ thấy nằm thay mấy cái dân chưa được cả đồng bay cả trái nơi cầm học sẽ đây phần mát xây xây để cả lòng bị nằm chặt hơi cho bạn rồi nên cứ chịu vật nên cứ chuộc bất đề nơi sắc đây sóc sắc đây chấm ra này nơi dừng rồi nơi miền sắc đây mà ở đây bản nhà chân chấm ra tổ chân cái nhom cái na sông này cho chia bát hòm rùm nóc nòng tham đi cái tham đi tầm an bản đấy hay sông bắc kinh là một đồ xem chân thi tan tay này cái này sa thụ cái này ao bồn chia làm cha chấm bù sắc đây sóc tục hay nâng thầm ở bờ dài chạy tuần từ nâng tầm na rồi bỏ chi vật này sập lốp đại cái này tra chỉ đồng quạt từ nước nông sang xa rồi vọt nít đờ rạp na nơ miền chiết nâng cứ dương nâu tầm miền chia rìa chia thị nâng mờ nặng dương kịch biểu phật tế này. Cái này cái này xong bây nó còn chín năm tham ai để chiên cho một bà nắng bát thiên là bát cái này nó nơi được kết ngày muốn nó triềm ở tập bát mùi gì long chín năm tham ai đại chín năm mùi cho chín năm mùi thì họ dùng đại chín năm pì pòn mà phay mùi cho pì pòn mà phay pì nắng mình ôm mình đi phía chân sập bài nhá, ô sập bài bòn chòng chnam sập bài bòn chô chnam, tại mày, cái vấn đề, tại nét tầng ác này nó cái cật đại tiết thầy chòng chnam, tại mày nó mình ôm căn để chặt tiết rồi còn mình ôm nó có giằng mít đó, cái này lùm chả, sầm rập tu sơn lại lùm chả với cá chòng chnam chô từ chnam môi tiết nó sầm rập lùm chả chỉ cái tệ tua tâu với nông cha vô dạng này đấy cái nào cứ sập rạp nhom cái nào có cứ là nhạc đồ lớp hà tham ái chích chỗ đó là quay cảnh để chặt cho đi ấy cái nào nên cứ sẽ đây sập nên cứ chiên chỗ một đó đấy đôi chỉ nó không công ty vì sao đặc biệt nên cứ lục rạp công ty mà là năng đôi sẽ tiền nên cứ ngày khai nên cần lòng tới nà đôi chi nè bây giờ khiết đặc cô tới đặc cô đọc căn ti sầm lạp nấc anh đấng cô nấc cứ chiên tàu một môi trong hiến anh đấng cứ mọt hà chiên cho tổ chức nơi sạch đây sầm lạp nấc vật cắt trồi mọc đỏ là đôi chi nó cứ nà dân mình toàn bàn bẩm bình đâu cuộc son ấy chỉ ti bứng đôi chi bẹt sầm à sầm với bỏ trong sầm đây nục nồng bà sốt mối cứ cô nó rồi bọt nà nì ấy cô khía tất cả nế nà cô nó rồi bọt cô khía tất cả nế bọn xong đây thà chứ vật tử bọt nè ấy cứ bệnh đôi chìa sẽ lạc chơi tung nà sẽ lạc chơi tung hãy quên đừng chú hầy nà đừng biên sạch đây sẽ làm dạng tiên toàn vật vật gót kênh bằng phót chia bằng rồi chạy bằng đấy sẽ biên đầm nà tới cạnh lô khẳng mốc sẽ biến đầm nào để thuê đầm nào tới rồi bọn niệm trong trạng lô khẳng mục nữa cứ nâu bình toàn biến nâu lời đôi chứ nó niệm cho bởi nhập sang nơi sẽ biến đồng thời điếc cái bàn đời sớm hay tiền sớm khiêu và điên đình hệ nè đôi chứ nó cứ sẵn rạp khi nhau mà nào nếu cứ ngay khai nó cần lòng tấu đôi chứ thay thay nhạc nhạc nữa rồi chỉ vẫn những cái để chạy mình sẽ bài còn mà nếu được cảnh cả nghĩa đến nếu mình toàn bàn xâm ra chỉ vật là bọn phụ được chuẩn nên cứ mình tiền toàn tiệp đôi chìa bọn cầm nạt chơi tàu lừa cả hình chứng cứ mình đang thả chống lặng chống liệt tàu khẳng muốn đôi thả cô liệt tàu muốn cứ ọt đành này nè chứng cứ tế nếu khẳng bốc là bọn phụ được chuẩn đằng này nên cứ ăn đài nè cái tế là bọn phụ được chuẩn ăn đài nè cứ cái tế nếu khẳng bốc nó cứ biên là đúng bài đi đi chán ở sâu đất cái hay bằng đúc tiêu là nè hay prong
nó khả năng bê đầy bơ khơi rô bưu xô xùm lấy thông lăn đăng rô đăng thô đập biển nâng cái đó bơ bà con đã ác của xa khả năng bê nâng lăn nó khả năng bê chăn khả năng bê khơi rô bưu xô xùm lấy thông lăn đăng rô đăng thô đập biển nâng bà con đã ác của xa nà môi cái đó cứ gần tết à ba giờ phút tay bà nhà nếp bê xa mà xa phút bỏ trông ra xùm lấy to tay bà đó nè dưng khả năng khả năng để chăn bà con từ đôi lô phía những cái đôi nữa đó bà ông bà thay chăn nó đông đáy bà sao chìa nè bực khơi nháy bà con từ đôi lô phía tôi sang bố hạ bà nguyên những cái bà ông ôi dục nâu là lùm bê xa nó ấy một chắc nó nên những cái bà sao chìa bà ấy bà con để chăn bà con để chăn đông đáy những việc tục khả quy tình yêu nó khả năng bách bà cho bọn đi theo bà nó bàn tay vì mình hãy từ bay nhanh bộ cô đến cái ôi tàu ca nó không là bay dập phun chậm buồn mà và sân bởi chăn bay ấy chỉ đang mơ đồ lưu sâu xong đến thâm khăn đang đồ đang phô đập biển đến cái và con từ đôi ác cụ xong là thổ lô phía cả đôi tô xa cả đôi mô hà vùng quê hoàn trở lòng đến cả đôi bởi xa lạc nó không về đến cái tàu ca nó không là bay dập phun bất bật còn dẫn bỏ ông xong đây hạ bà xa chiến dục đau lùng lúc bê nâng cư bọc bọc nê khoai khá nê nê chỉ đàm nâng cư bà xa chiếm bố việc tốt lòng bác tập khá nông bác cho bán phần nâng đề việc tốt lòng bác trước là phần nâng đề nà tâm đề khá nê nâng quả khoác đau vừa chư chốc chắc nâng khá nông bác cho bán nâng và phần nâng đề phần nâng khá nê khá nông ở ba giờ phụ quỳnh bởi ác cư xa ca lãng khá nông bê đề khai rút lưu xôi xâm lên thông lên đăng rút đăng phô đọc tiếp bởi ác cư xa ca lãng quýt tộc nông cầm na nơi ở ba giờ phút đồng bốn rồi ông prai đi chăn ở sơ đặc cài những cái túc tiêm tiêm cho bôi nên túc để cài dục nơi lục bê bọc chặt độc nên khoan độc nên những cái bôi chùm nát ọt bạc để túc nó quay tròn cài lên chèn đứng hay quay vú ở cài để vú hoàng quệ mình đang thả hot tập đi cầm na rồi nên cứ cài ná đôi chia sẻ thầy bột buồn đẹp những cái sờ bài o để cái điện biên trong sờ bàn chân bài sập cầu ប្រើប្រាស់ទ្រព្យសម្បត្តិក្នុងអបាយមុខលេងស្រែណាលេងស្រែបៀលេងដបែងលេងស្រែជាដើមចឹងទៅស្លាប់ទៅត្រូវការទៅក្នុងលោហៈកំពីនរកឃើញហើយដល់ដល់ក្លៀនទៅក្នុងនរកចឹងទៅក៏ស្រែអាប្រសិនបើខ្ញុំនឹងគឺផុតចាកំពីនរកនឹងខ្ញុំនឹងធ្វើទីនរសាសិលឲ្យបានច្រើនសន្តិរកមួយទៀតគឺសូថា ខត់តំពីកំណើតអត្តភាពនរោគនឹងមិនឃើញជាងបាញ់ស្រែប្រកាសប្រាប់ថាការរួចផុតតំពីអត្តភាពទុកនៅក្នុងនរោគរបស់យើងដោយមិនប្រកាសទេណាឃើញទេណាដូច្នោះគឺសំយុត្តយើងពុតបរិស័ទទាំងឡាយនេះគឺគិតឡើងថ្មីណាស្រុកគេដូចជាស្រុកលោកខាងលិចប្រទេសជិតខាងយើងនេះណាប្រទេសជិតខាងយើងដូចជាទេសៀមទេអីនេះគឺទេភូមិអីជាដើមនេះគឺឃើញ ngày sau ngày tết đăng thả vua chân vua đã đi chỗ tàu vót thoai bằng công trẻ đầy nè chỗ tàu vót thoai công trẻ đầy rồi thả sạc xa liên xôn nó cứ tra bên tên nè nó không bật tên khu viện hay bật tên thái có ập tên riêng nó có tra đấy ngày sau tháng ngày tết nông cao vị thi bọn triệt bọn ấy những cái chỗ tàu vót những cái sạc xa bật phố ra bật phố ปฏิบัติในสมถกรรมฐานหรือทางวิปัสสนากรรมฐานระยะเป็นน่ะថ្ងៃเสาร์ថ្ងៃอาทิตย์หรือทาบทเจียดไอ้ชบปีไปថ្ងៃนี้คือโจตวรนี่คือน่ะสระปฏิโพปฏิบัติในปฏิโพน่ะจําแรงปอนั้นคือนิยมจึงจึงเต้าโกนจาวังกร้อยก็ถือตามคณีองค์ปกบดายนี่คือเต้าวรคือ ក្នុងការសบายអរពេចចម្រើនពរវាមិនល្អណាចឹងខ្ញុំបានមានតែប៉ុណ្្នឹងក៏ដែរ
Cái này ông có nói chứ. Tức đau rồi bỏ bột bò rì sát dương để không một bình tiền xe phía vào nế nó tức đau xâm rạp bột bò sát dương xâm rạp tàu nào đúng chứ. Cái đau rồi phát tâm phí nào phát tâm phí à bay cái tên rồi bỏ mà nó cái tên nó cứ là cái tên miền đặt tốt cái tên hay nâng sốc cái tên tên hay tốt cái tên dân khơi sắp ngay dân khơi sắp ngay dân dùng bột bò rì sát khơi sát nó đó prae te dechha na sorakai nó nhận nhóm khơi nhé sát ta sorakai a sát te dechha nó có khơi nhé nè trâu đồ ba nè sát chae chma đâm bay sẽ chư mình đang tha tâu quê tây dạ na tốc đồ ba nó trai lê nè chấm ràng tổ đồ bọ ca nơi chấm ngươi chư đồng cạch nhưng mình đang đập hiệu ba dạ na để tên đằng đây mình bên thảo vi ăn tốt thế đó bên thảo bên đây đang đây rồi ngay vào ăn tốt lồng bạc đấy cái tốt lồng bạc đôi giờ sạch cài những bên chạy bên ấy là tốt lồng bạc dạng cài lên sai dùng cài lên bên ấy dơ bơi đó khơi là chuyện thao mà đã bên ấy kia tốt lồng bạc bên ấy sầm đây nó sạch đây tốt lồng bạc những người dây bạc dơ ngặt bán thôi người dây về xa mà nó hoạt bạc nè được nó cứ một tự đào tiền sân rồi bỏ nhiệt nhau một bò để sát chẳng lại nó cứ ôi phốt tầm tí cầm nát chẳng ọt đừng ngay bỏ ọt miên cổ sọt nạp tiền sân đấy cứ bẩn phốt tầm tí cầm nát à bài dọc hôm trọng buôn ấy nó rốt bạn để chá nó sâu được cài cứ đầm bay sọt phốt nó đôi chỉ nhiệt nhau một bò để sát chẳng lại cứ nà sáng tốt nó một lần cho lòng tầm lễ nó nhiệt nhau thua tốt cũng cứ đầm bay ấy nà nhiệt nhau một bò để sát kết mất phơi tu nó cứ đầm bay ấy đầm bay ôi tiếng đáo cứ chlon nó tần lệ như ngày hay bởi mình phơi hai trái với trâu bách trâu sát đá sát cặp bơ sát chlam trai chlam nước vía phơi tu đầm bạc chứ ôi đo chơi chậm này là hà là bọt quyền chlon mình ai khót đầm tí tần lệ như bạn ấy trâu chơi chậm này là hà là bọt sát trai sát chlam bơ đấy chậm ra bộ giang ấy cứ tiếng đáo là bọt nhiệt nhau bột bò để sát chậm này nó cứ biến tiền sát nó cứ đôi chơi tu chứng cho bạn có đôi chơi sầm bơ là thông chứ đầm bay tròn thoát nâu tần lệ nó cứ bán tới tại sàn tu sàn sầm bơ nữa em tròn cạnh nâu tần lệ nên bạn nè chứng cứ tiền sao theo vấn đề nó cứ đầm bay tròn ấy tròn nữ sẽ cái đấy túc nó khăn nóng à bài dập phun dập phun cầm na ở để dân khơi nên sập ngày nữa tây mà cái sàn đầm bay nó bị trâu bị tra hay túc lồng bạc xem trâu sầm lấp trâu tru xây cho đám nó khơi nhé thì sầm lấp mà đón khơi gì nhớ cho mà đón nó cầm bật nà vậy nà đây sạt mòn thì cái mà ấy cứ khơi cái sầm lấp nó khơi nà có bay mà đón tầm đón đã sầm lấp mà đón tầm đón đã sầm lấp bàn sầm lấp có bay mùi nước nhiệt nhôm mới nà ai cả xa đó đặt túc lồng bạc chẳng nà về mình đang cầm bàn phủ thảo cho bàn phủ khơi túc lồng bạc hay cầm bật nó cứ chặt châu co thưa ơi nà cái bay cô nó cứ đau đớn sai chứng phần nên mình toàn ngóc chiêm hô chinh bay những cái tục tụng bạc mấy hàm bèn tục tụng bạc con đẹp tục ca nó không ăn tập hiệp nên hai thế cái ca nó không ăn tập hiệp nên hai cái tục tụng bạc nói bà ca rác xây xây cho mình đúng nó cứ thua bạc mình đúng ọt miên chân thô nó cứ thua bạc rồi bà ca rác xây xây cô ấy thay khai thế giới mình vô tụng bạc nó không nè ăn tập hiệp chỉ vấn đề luôn nơi mỗi ngày cần lo tới đời ăn miền tiên ăn miền sân rồi có ăn miền bản nhà thì chậm rãi thôi nè cái này bây giờ chúng ta nói này chờ lâu bà quạt nhom cái này thoát đây ta bài phum nội ruột bạn để cha nó sôi được cái mà đó lâu miền tráp sầm bát miền mộc bồ miền bon của sao thuê ấy bên con thì mình thuê ấy rồi ngày ấy thế còn ngày ngày khai đặt bình bao ấy từ quạt mà đòn mà cà là ấy chân thứ bên đây ngày kia sờ bài kia từ từ sờ bài vậy quát ban cầm nạt chỉ mình nụ hơi sờ bài hai thà chọn ban ấy tiết bờ ban dịch đầy sọc bên đằng hai đằng dương cua lại to dạng mày tôi biết nhỉ cái này ban cầm nạt chỉ mình nụ hơi nhiệt nhộn bật vào để sáng chẳng ai cứ bên đôi chia nhiệt nhôm đầm đầm chờ chừng nhiệt nhôm đầm đầm chờ nó cứ đọc hơi bởi nhiệt nhôm ọt nè nhiệt nhôm ọt thay là xa ọt sôi thực tế việc con đầm biên đọc màu chứ bên đấy việc làm tối thêm thêm như ngày như bạn có
nè đôi chân nó dương trâu là thay là sai trong bàn phai bị đâm chơi nứt dương trâu té nè ở đây xa dương trâu té sau tức phơ nơi cái trang gì ấy để đâm chơi nó vừa trâu để chín sẽ lắc chín phai chín cả bàn trâu để phơ cho mà đó bỏ phơ cứ đâm chơi nó cứ nhiệt nhôm buông xuống bắn sang kết giả na thả vừa đọc hay vừa đừng hỏi phai là dương hay cứ mình ai bàn bà sân bởi phơ thôi cạnh ná đồng bây giờ chơi nó cứ trên này trên cá trên sân lạc tế chơi nó cứ nâng sân lạc tại cho bà đàn bộ ọt tè ổng bơ mùi ạ tập hiệp chiến nâng hay bởi nhiệt nhôm miên ạ tập hiệp chiến cầm nào thấy nhiệt nhôm xua đã ọt sân lạc rứ thằng ngày rìa hai xua đã thằng ngày nó cứ ọt lịch rứ nà trâu tần lịch tàu vinh dịch thao mà đá cho bà đàn bộ nà thằng ngày vừa trâu tần lịch tàu vinh dịch thao mà đá rìa hai anh đã phiên chiến cầm nát rồi bỏ nhiệt nhôm bột bò để sát thằng này những cái trâu đẹp lạc đâu với nhiệt thơm ở đây nè thằng ngay đều ở đây hãy cứ bình lên tới thằng ngay đi thằng mày quên tiết cứ chuyện thằng ngay đã đẹp rồi thằng ngay thằng mày à cho bạn bộ mẹ thằng ngay chạm đàm cho bạn bộ giả ná anh đã phiên nhiệt nhôm bột bò để sát thằng này cực nìa những bạn anh đã phiên chiến mình đúc nâng hơi nâng cả đôi nữa bạn đã quyết trâu để ổn tâu xôn tại quyết trâu đẹp lạc anh đã phiên thằng mày quên nhiệt thơm ở đây chẳng cứ dân kích bằng phót đấy, kích bằng phót làm tiếp là tập hiệp thầm mấy đấy. Rồi chứ nó vừa trâu tầm biên, bình bằng con bằng ai tập hiệp thầm mấy, để phát mọc đấy. Nà, trâu tầm biên, phát tầm tạm bôn cổ sống rồi bỏ nhiệt nhóm, rồi thay ác cổ sống rồi bỏ nhiệt nhóm tập bệnh tục nóng bằng chụp bọn đi. Chụp bệnh bộ, vừa phát ai tập hiệp thầm mấy vừa phát tầm biên. Thằng ngày rẻ hai về lịch hay về rẻ huỳnh, rẻ mắc hơn thằng ngày từ đài. Cho quả thẳng cả ná mà nô khói xa lạp tư vĩnh mà nô vĩnh tại đây đấy vì miền bạc bì ấy bộ bộ màu ấy tích tuyết cơ nâu tầm nô tại đây này thế mấy tầm mấy còn ấy còn ấy dừng tự tu score thà vì màu vĩnh miền mềm mà nô cả là ngày để riêng đọc hai vừa riêng là vĩnh nâu đặt ngay tại đây có vật mến và nói ngay sai chứ cứ mình đang đọc liên đi đọc vũ cho bạn có mình đang tập liên đi tập vô mình đang tập hèn đây nó cứ là mình đang tập hèn đây nó cứ đừng cơ nhọt nhoi và na mình đang thả tiền nó cứ lùm mình đang thả đam chờ kêu xu hay và nắng như còn trâu tập biên bên bậc cọt lạc ngày sai biên bên bậc cọt mến bên đấy ngày sai những mình đang thả cả sát thiết và na trâu tập lạc đối dòng bên bậc cọt cho bạn có và na chỉ vẫn nhiên nhau bên bò để sẵn những cái đôi khi à tập kiếp trao tập lăng dạng bất bật con đôi khi thằng họ những ngày đôi giờ ngày và nếu mà lăng tới mình đang thật khi họ chưa vật tiền nơi bị bắt thao mà chia dạng na thay đây những người sợ dạng na hay dạng na dạng na khơi đấy anh những người chia thao mà đã dạng na đập chịu vứt thao mà chia đúng rồi bằng người đi ăn đời dễ người bạn đấy mình bán bị cha rồi na dương rồi qua tập lăng luôn cho vui nên là chịu vui nên sầm bát xây xây là sầm bát chẳng hót sống bắt cho nó miền ca vì bắt chia ti bóng khuất cho bản bộ và nó cứ nhiệt nhôm chỉ vẫn là bỏ nhiệt nhôm ăn tập hiệp những cái đôi khí ăn tập hiệp không bay có bệnh mấy và nó có plan mà nó là chú bật tế nó ăn tập hiệp miền này miền trường buồn miền ấy và là tập tạm chứng mà nó là ngày sai những cái là có bệnh mấy và nó là ngày đứng viên chú bật tế nó chú khi ôn lùng băng cho nó thua ôn ra cho nó thì nhiệt nhôm bị chà ra nãy trường đời cho bạn thôi biết bất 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 cả những ngày cái này chẳng ban đây thay chỉ vật nâng việt prai pru thay ngày rẻ tận đài men vận đài vì miền cô miền chu miền liêng miền đồn tè miền xong ấy chỉ đam chẳng thể thì là mỗi chỉ vật rồi bỏ mình nước sạt lố về thay men vận đài viết từ ta bon của sàn vì phải pru mình tiền to đấy chẳng làm chán á hay miền miền nè nè thưa ao nè nè đi nè hay còn mình miền bể nè trên nè thưa chịu vật nâng ao mà dương này cái này ăn miền nè nè thưa thì chẳng chẳng số thà thưa mấy đầm bay cùng ao việc phải pru lắm nè ao tiền ta nâng sọc tay mà đón nâng tôi thưa mà duyên làm chán hay từ đó nè bạn sọc tiền to nè cái này cứ bật thô rồi bỏ bây giờ miền và phía trong trang sân đây cứ miền bì chân đấy cứ miền sang cả tạng thô hay chỉ bôi đứng hạt sang cả tạng thô sang cả tạng thô cái tạng thô cái tạng thô cái tạng thô
ការដើរចុះធ្លាក់រណ្ដៅមិនចាំបាច់ត្រូវការពន្លឺទេចម្រើនពរណាក
cả đời cho thêm rần đau, thêm chốt, thêm bê, thêm nông mới chỉ đau. Nên cứ mình chăm bạch trâu ca bản lưu đi. Nó rốt bạch đi để chăm là sâu đa ca, nên cứ mình trâu chăm bạch bản lưu đi. Cứ vật tự ai nhầm rành của bản đá, ác sang người ta thôi nợ biến. Trâu tầm biến bản lưu để bạch khơi bản, cứ chỉ vật thôi nó không nông bật tục nhìn nhóm trâu tầm biến bản lưu chứ nhầm rành của. Chứ cứ trâu để sạc xa biến bản nhá. Tem hai cưng nữa, a sang a tang trên a bian nguồn. Bran a bian chị trang mãi dung dung a dung sạp tam bassoo, sạp tam cans and dine bun jordis nam, bran a bian ong miên punch a can tay. A gana ngay môn ng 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 bình dô lòng bì rừng bình dô lòng bì nâng. Bì khổ sáng lọc xua tha lộm cha xa rây bót bà bình dô lòng bì nâng bánh dạc khán tơ bình dô lòng bì nâng miên sọc đôi mặt đạch. Bình dô lòng bì đấy lúc tha bố tè bình dô lòng bì nâng bánh dạc khán nâng ánh bàn bình dô lòng bì chia bà rộng mặt sọc. Lộm cha chui bình dô lòng đánh mới tha bình dô lòng bì đấy lúc xùm nâng tha bạn là biên miên sóc chia bờ rồng sóc pro mình miên pan dịch khan pro tại mình miên pan dịch khan năng ấy pro tại mình miên ru bê tê nhà sang khai bình nhiên năng tới bạn là biên năng chúng ta bờ rồng sóc tại tại lồng cha ai bình vô lại sư vô đào nè để mình sau bàn sắc xa thua à năng mẹ năng chấm ran tôi nhật nhôm vật đó để sẵn chẳng lái cứ chấm buồn nè sọc để nhật nhôm sầm còn sọc ngày những vật nơi nó không nông sạch lấy tục đất ấy để những nó không nông đất sôi của miền đấy nè tôi chia và lấy số để nhật nhôm vật đó để sẵn sọc ngày những cái miền tục đấy miền chấm ran tôi miền tận tuôn nấu rụng khơi rụng lưới sôi sụp lên thông thân đang rồi đang thoát được biển những cái mình giờ đi bệnh chết giờ tham mà nát tục đồng ba chấm ran tôi nà tục đồng ba pro ca thôi đầm nào pleasure tàu này tàu nó còn tục đồng ba pro chấm người chơi skat còn tục đồng ba pro con bệnh sao phục phục mà đái còn tục đồng ba pro cầm pro sa mình do chết nên còn tục đồng ba pro à phần đây miền tập phun trong tập phun miền sa hai ấy chỉ đáng còn tốc lồng bạc chậm rãi bộ khởi nhé anh đang cứ tốc lồng bạc than mình nuốt dễ nghe chậm rãi bộ nè hãy sát nó rốt quân tốc lồng bạc này chậm rãi bộ nó rốt ra cái đi chán còn tốc lồng bạc này phần đấy vừa có đơn tệ rồi thoát tầm pi cầm nát nó rốt ra cái đi chán bóng một cái chi mình nuốt có đơn tệ rồi thoát tầm pi tốc chụp luôn cho ra đây bằng nó bằng đấy mong tập tôi nó tốt chụp luôn tích tỏ tới mình bàn à mình bàn đâu sẽ cái đây sọc tại chậm rãi bộ chỉ tốt tại đây đấy anh đôi chỉ nhiệt nhiều một bò để xa tương lai miền rộn chừng chậm rãi bộ nè chưa thông minh nó vừa chưa khăn á chưa mình đồng bộ nó vừa chưa thông minh giờ đám chưa chậm chưa chạy giờ đám nó vừa chọc khăn bên tên á chọc khăn đó ngày sai máu là chọc nó quyền on tận tịch nào có đang được on tận tịch phần đấy đầu chọc đầu chư là đại ngày đầu túc là đại phần đấy có đang là túc nó quyền phu ra tới mặt bôi chậm này cho phần nọ nè đôi chỉ nhiệt nhôm chậm ra có nhiệt nhôm dục nè dục mò tới đặt nè tu mò mà đông thông tầm quan tam kilo dành cho bạn bộ bạn ấy đã tu đã thông quan về tới nhiệt nôm đang đã thông quan về cài lên cái tay ọt bàn đấy đã là một ọt bàn đấy đặt mò nó cứ pi cái lô chọn những cứ xua là đặt pi cái lô chọn những cứ ọt thông quan nấu đã thông quan là đấy bạn ấy vừa xa chia môn tích cho bạn học hệ bạn ấy nấu để nhẹ nhẹ hào thành nhẹ nhẹ ọt thông mò ly thông mò nó là đấy nè mình toàn rui thoát tầm pi thọ đấy cả na rui thoát tầm pi thọ ca li thọ nó anh ấy cứ tự rui thoát tầm pi ca thọn cho bạn rồi cả na mình miên thọ đã lơi sama nhiệt nhóm mình miên là người đấy đã lơi sama tiết anh ấy cứ tự thọ thá vừa sáng vừa ăn miên ấy thọn tỏ tại cho bạn rồi cả na đầm miên là người đấy miên thọ ấy để nơi lơi cái bá
nhiệt nhục nấu tu nấu lái cầm bông đà tới rưỡi thang người đây nà môi cả đói tụ bay ở người đây nhiệt nhục bật lên với cháu chậm luôn khắc nà mình muốn cái pram cái lô bật đấy bật thôi món nấu pi cái lô ấy chỉ làm gì đâu còn nấu tên nhạc tu nấu mò tu đây nấu người đây nấu được ngon là đẹp như thế nấu được tốt là đẹp như thế mình ba ọt mình toàn bàn cho mọi thái chuyển liếc ọt miên ẩn rê nâu lê khu luân đề mình toàn cho mọi thái chuyển liếc ọt nữ đồng mò tu nâu lê cơ bản đến nâu là đẹp dạng ná cư ảnh tập hiếp rồi bọn nhiệt nhô bột bò rì sát càng lại những cư đôi khu niên trình đẹp nhé còn đặc ca nó khu nông tì na cái đó nâng thầy tốt là đá bần ấy vật tốt nếu người con đi chùm luôn tích tay bần nọ bần ấy nâng thầy đã tua tốt là đấy bạn đấy cái này để ót miên cả cát ót miên bảy giờ hàng xóm đấy nè ót miên rùm ót miên sầm lên ót miên lăn ót miên rùm ót miên bảy giờ hàng xóm ót miên nè rùm bên từ đây sang nhà xong khao về nhiên xóm khăn đồng về những từ khi bọn hàng xóm dạng bất bật còn đôi chia rễ ăn rễ rồi bọn nhiệt nhóm với thành nhiệt nhóm tu thọ gì cho bền bờ cái này ót miên thọ đờ lơ các ba sầm ram tu xóm về những từ khi bọn hàng vừa sáng dạng bất bật còn cả na nâu miên đồng mò tu nâu lơ cơ ba nâu lái tụ bay mà cà lô cà đôi cà lá cà lô cà đôi một kham cà đôi pi kham cà đôi nơi để cho mò thai chuyển nhé tu nâu đồng mò đã để mình tròn rui thoát tâm phí sực đấy tụ tề chứng á cho bạn có giờ này cả na đã ót nâu đồng mò từ cho mò thai chuyển nhé ót nữ thìa đấy chuyển nhé ót nữ tụng vấn nó không đồng luôn cho nên cái bền là bền những cái cả na để ót nâu ca ca chắc chưa sắp từ ở nó tụt chẳng buồn cho bạn phổ tiệm đơn chân nữa cho bạn phổ những người nhau nã xong các cái phần đứng rồi sẽ chân chân cái nào ở quân sư đàn á ta bắt tới xâm nụ nâng phút bộ sắp to để sắp đời cho chất tục đạn sắp đời cho chất tục đạn tới nâng bí rô tệ tôn tờ nâng rương bạn nập biến đại chịu bỏ rộng mà sốc bố tay mình miên nâng bánh chạc hành hai tòa dương vậy cho nên á vậy bị tô rồi bắt bàn giật hàn kia vậy bị anh đi sang để cả mình miên bàn giật hàn ấy cho nên từ tiệt vấn đề sau mọi cuộc bồi sát dương bàn vừa một dồi vinh thà dịch ở đây sốc mệt tê nó to tại dương chia dịch ở đây sốc đây mình vừa trở lại một cái dịch ở đây tục vinh chia hạ vị bệ man sốc á sốc đây vì mình prai pro á bây giờ sắc nó không lột nấy đôi lùm cha lực làm bị sang cái tạ sọc rồi sang cái tạ thiện chẳng vì ăn miên ấy tham mình prai pro tê vì miên prai pro mà tặng ạ chẳng bàn dây bị về tình nía khăn nắng bàn dây bị về tình nía vì dương miên về tình nía chỉ sọc về tình nía chỉ tục về tình nía chỉ tục mà sọc về tình nía chỉ sao mà nọ về tình nía miên tôi mà nói miền ở bay khác bên đây bên này dễ rùa máu về từ nơi tận ngọn nắng cứ chia tục cả về từ nơi tây mà giáng đại át thay vì chia vị về đến nam mẹ và này thay vì miền cà phê pru cái này chẳng to tại ở từ nơi về từ nơi nắng tớp ở từ nơi cà sao giờ rầm nắng tớp về chia bờ rầm sọc bật bật cọt cái này họ bật con tràn luôn chứ nữ non rừng này thì dừng sai sập bồn buồn này tì hay nè hay là dân châu đào sâu dân tây để cho phù đang bắt tới trong cái này là khơi như đường nam tham ai su khắc là nắng đời xa và sâu bao dương ní bờ dây bị tua xịt cái đây này bờ sâu từng mưu tay mà đón xịt cái đây bờ sa đà nó miên đôi chợ sa mai nhập hà là sâu dương dương riêng rồi hai chẳng hết luôn chứ nè nè sa mai nhập hà là sâu tí pì nâng dây pì côn bộ bột dây pì côn bộ thua côn bộ sang dây pì sal dây pì sa ma thị dây pì pa nhà nâng cứ miền miền ạt hà tị bài nè con sa mai nhập hà là sâu thay sa mai con bộ sâu nít cơ lục ạt vô bỏ hà tị bài đấy lục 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 chừng all bằng hai tới sa mai nhập hà là sâu vấn đề quay sầm khăn nè con tị nít cứ pì pì thập priem khiêm cái này nị tiên rương nâng tay để cho đầm bay lủng cha chia ra này cũng hoàn khan lủng cha chia ra nè nó không sao nè toàn để sâu tị buồn này nè sao nè toàn để sâu tị buồn ấy cứ
không cao để bệ sĩ sám phốt bỏ ông tăng dương từ căn chỉ đặc chưa nọ bót là không đàn ông kế ông kế nâng cư nọ rõm ca cục cổ rộng rộ bọc bạc bông bí xa ông kế hay nâng mẹ cực thể nâng cái này hay bỏ ông dương tới từ đó thì cổng mũi chú mô ta thì cổng chậm bà không đàn ông kế nâng miên thì cổng mũi chú mô chậm bá bỏ ông dương chỉ đặc chú mô bí bộ xong bàm ông ai cũng bán tại đó chân này từng muối này sạch bảo cả này muối smooth tha các cơ địa bảo cả này nó có ăn cùng nền nắng chẳng hay ban này sọc chấm pa nó kềm cả hấp ở đây này sọc này sải nó cứ cứ đăng thẻ opresma sắm cốt bảo ăn ban một đò sọc dơ ngay một đò sọc dơ ngay thì opresma sắm cốt miên bình điềm bay là bay cho chai tơ bảo ăn chân cha sạch chẹp cô một căn nô bộ chỉ ba bị chết bằng chia hàng trăm hàng trăm phần khu bị chia chết nặng trăm phần nào số phần nào lực vi tu nô tử để sát tem sát thể sát tha thì vùng sát năng cột bộ phép của vi bằng số này có miên lòng bỏ bật bật ba bật trong tập hợp đó trên chỉ niệm bỏ được bộ ở đây thì luôn sát bằng miên hiệp đi bằng đấy để bằng theo cái vấn đề gì làm chẳng hạn lư là bay cho chạy chẳng nom khné đâm bay chô tụ quát pre sama samput hay nơ khnong srok nung mien priem mneak nung chmu sao na ton đe priem na chmu quát đi na sao na ton đe priem nung chmu quát ưng hay chi quát chi kru chi acha chi neak mien mok mien mot nơ khnong tomban nung hay suy sa ko khnong srok krong chompa nung ko quát promol yo khluon ai nae pru pabat pom bisa chreh kla salanh peing chet nung quát tơ aoy tơ quát nè chi rong bon chi ai chang tới hay chi kru hay yo ke kat ti yo ke chmu trop sambat bop kwat nung keu ban mok doi sa yo sa pol keu ka mien prajnya pung rien prien badau doi mon ai chi dae chang da pe lư preah samma samput mau chang ko kwat chang tới dae na su ke tới ke tha te kwa preah samma samput kwat chang tới dae ban dai vi chai don ai mien priem phseng phseng mau pi damban phseng phseng no ke chol mau cái lư thà priem sao nè toàn là priem nưng nè trong từ châu qua presma sampo trường tới cái mốt cái ham qua đấy ở tới nè sao nè toàn là priem luôn ai nưng từ châu qua presa mà nè cô đâm mấy châu tới đôi bật tiệp luôn ai nè bộ mát luôn ai nhá nè bộ sạ mà nè cô đâm thì ta từ châu mà qua từ châu mà rộp châu mà cào cày sao nè toàn là priem pro sao nè toàn là priem nưng ai bỏ để sốt đau chiết bỏ để sốt đau nè tơ cô ấy miền rùa là osa đôi prom miền sầm lên bị rùa miền tro trung đầu môn ấy chẳng á đúng chưa nè ấy đã bên chẳng priem nó kể riêng rập chớ nè nè ấy ban sau nè toàn là priem thấy nè anh sẽ đập nhom sân nè presa mà nè cô đâm cua dương châu tư nè cua dương châu tư pro hạt ấy pro bỏ ấn miền tơ cô pua nè tơ cô pua tơ cô sạt nè kể từ tua cô pua nè bởi priệp thiệp tức phô chiêng priêm nâng từ tiệt bởi nẹ tình lái priệp thờ priêm nâng việc phô cho bởi sạc mà nạ cổ đóm thờ cổ sạc chỉ sạch cổ rộng phàn đầy phóng mình rất được phô thờ hai thế nè phô hỏi bởi thờ priệp thiệp đòi chiết nhóm miên chiết bò rì xót ở bì ở phục mà đài miên tân tay chiết priêm bởi sạc mà nạ cổ đóm bò rì xót chiết chiết đòi sạc nè ọt miên ở nà tệ điểm bì chiết tì hay bình dây bì rụp lõ bởi sạc mà nạ cổ đóm nâng rụp lõ đốt mà hà prùm chẳng hay bệnh dây bị sầm lên, bệ hạ sầm nặng cổ đâm nó có sầm lên bị rùa, hay bệnh dây bị mốn, bệ hạ sầm nặng cổ đâm có chè mốn, chè trai vết, hay bệnh dây bị phiệp chìa vây ấy, bệ hạ sầm nặng cổ đâm nó có chìa vây chăng, bệ hạ sầm nặng cổ đâm nó miên, ở vây để dương miên, vẫn đây dương bệnh miên ở vây, đây bệ hạ sầm nặng cổ đâm nó miên tê, nâng bệnh năng chỉ đam ấy, bệ hạ sầm nặng cổ đâm nó, bộ bát bông bị xa, prom tia kèm hai say bọt tị đa hay nâng mình trai đi chắc có cổ rụp quam trô sở lãnh rộp an bóng ốp thom bóng xong bây bà bát bà xe nè tị cao xa rì chú bông xa nụ bông quam trô cổ rụp bô chi thoai bóng hay bao cả rạng xa tệ priêm nè nè lọc bay khôn ông đàn ông kẹ mẹ cổ thẻ nâng có cổ rụp bô chi bóng ấy chị đàm chân tử chân cư sao nạ toàn ở priêm nâng quát quạt ăn ha thì bay nó đôi chỉ quạt bậc cai nè quạt bậc cai quạt vô làm pi presama samput chứ bán nè chẳng có nom này từ từ phần đấy đào pe từ đào chết đào presama samput quạt kết thành bây giờ từ đó thay cùng presama samput tới
bồ đề sát từng ở nâng và còn chỉ thả dương nâng ăn này và còn chỉ thả dương ăn này chẳng có chăng chăng ta lọp màu vĩnh vấn đề có cái đấy mà đòi chết đấy bà ta lọp màu vĩnh cái thả dương là ta ăn đấy đó nè, toàn là hiện là chùa phóng ta lọp màu vĩnh chẳng có quạt tử thì quạt tử nâng có cái thả bà tư tư quay tư bà xua bà xa mà xa mà xua mà trâu xa mà bà xa mà nạ cụ đoàn thật men xua chăng thế kì thả dương là ngôn thế đó nhưng gọt gọt kịch chăng á gọt kịch là bà xua tư xua mà trâu có bốn kì thả dương là ngôn hay bà bà xa mà nạ cụ đoàn xua dương với xua tư dương xa lai vườn trâu có kì thả dương là ngôn hay ta thả là ngôn bò để xa nâng mơ nghe chá mười nghìn dương, ai ta bỏ đi sát năng mười nghìn dương dương áp dụng, ai ta áp dụng ở trọp sầm bát đó, pro trọp sầm bát bỏ qua tổng ó, cứ bàn mò pi đường dù năng ấy, ai ta áp dụng ấy ở trọp sầm bát. Phần thái quan nơi từ từ năng sầm này sầm nào mới bỏ bán bỏ đăng làm pi ca tre ri bỏ qua chẳng qua quay năng một mình rịn chẳng tới đâu, bây giờ mà sắm bớt bỏ xuống làm pi đường trai về, làm pi đường ca bình nhạt thả priem nè, ta priem nâng trong cùng pi priem nâng kê bình nhạt priem nâng đói ăn phần man cái này anh chia chúng nói tầm khan để dân trời này dễ cái này lùm cha châu mà đo cái lại nâng nhưng mình đang xua lùm cha muốn pi pịa thả priem sân pịa thả priem tá priem mình nã nâng bàn này dịch ở đây đôi mà đây tới lùm cha muốn điện ắt ắt lử cái này cái nhóm này sau một cái đập bay bàn chùa đồn sầm đua đập bọt cầu sang nhân thì tà tới cái này hai chấm bùa biết thật cái này cứ miền này tràn nước nóng đồng cầm bì thao bọt nước cầm bì tràn đẹp đẹp đặc biệt là phía sầm đai nhằm bị priem đục cái đó phía thật priem priem nó cứ bởi prai đọc tàm sạp nó cứ prai thật nhạc châm rãn mong bị pru thiên nó pru nó prai thật cao châm rãn cao miền chia nó cứ cao lắm miền là nó bỏ nó vừa mân bình điện nó cứ phía châm rãn là nó cứ phía thật priem nó cứ prai đọc tàm sạp nó ai mồi tiết cứ prai ta tam sap nức mau cầm pi vạn hạt nức cứ prai tha bẩn sap bọng nà bẩn sap bọng nó ấy cứ bẩn sap bọng nó kết lại để chia ra cái tổ sát hay là bồ hạt nức việc priem nức để prai tha bẩn sap bọng nó kết lại nóc nông sơn đà nít cứ bàn đó prai a ra hòn cái này bàn đó prai à là hoàn toàn là những cái chấm mọt tập điểm này pro hạt há bàn bàn sạc bọn nơi rập bọt small group trên nhầm đi luôn rồi nè bàn sạc nơi rập bọt để bàn trăng cả những cái bàn sạc cho nó không tự lệ small của cô nom rập bọt những cái tàu ở nơi thế là rập bọt lọ lọ cho nó cứ sinh ra để chất rập bọt để à là hoàn toàn là những lúc bàn sạc bọn nơi riêng kia tổ sang bộ hạt trên nhầm đi phật làm việc khăn ở sân đàn chứng tới tư phần đầm biên đọc thiếp hào thà bụng cô là một hình những thay dịp phần cái này cái này miền đọc nông thông ở bọn tráng để phần đầm án những người chỗ tư cô là phần đầm biên đọc thiếp những người xâm đầy nơi hạng ca ra bia rỉ yên cơ ơi cơ tòm hạng thật luôn hay những dịp phần đấy phần đầm biên đọc thiếp bọn xâm đầy phần đọc nông ở đây vì này để phần đầm bộ phim những cái miền những cái miền đặc sản sản phẩm mót tơ tam cô tơ tam chấm mót đấy chuẩn cá cái nông nông tơ cô học tiệp cò tục đồng bá bạn ấy à say chấm mót à say cô tơ đồng bọc anh thay chỉ phim tới dục cô tơ chấm mót nó trong bậc cả phạm cái khắc luôn anh bả sai chấm mót dạng này dạng đấy cứ bả sai miền cô miền tơ cô dạng này bả sai những cái nông tơ cò học nông tơ cô phạm tơ bọc và chia chuẩn nét này mình bàn sạc xa là ngôn khao dân thấu cỡ chưa có đúc bùi chia tạm dân thấu cỡ bán đồ liệp sạc cà rạc này ngày dân cái con để vô nơi chấm mọc vô nó cô nóng tâu bật cạc bạp kê dân thấu thay chuyện nèo bà xa nóng cứ ca xa nằm mọt bảy nhạc tê nè ca xa nằm mọt bảy nhạc rồi cho nó cứ bệnh đầm yên đập hiếp mình hao đập bệnh nè anh cứ mình hao đập bệnh đầy tròn nè bệnh đầy tròn nó khăn nông xa xa nà đi
cứ trở lại bản sát bằng đầu lô phía tù sáng bộ hạt chỉnh nên cứ chậm ra đầu đó cục xoan lọt hố nên cứ tập cho mọi hát priêm đọc nông bệnh sát sản đi cái này chân cứ priêm đọc priêm nên cứ chậm ra chân cứ chậm ra đọc tờ đôi tiên sang thiêu vật lý rồi thả bản sát bằng nữ riêng phía tù sáng bộ hạt chỉnh tập cho mọi đọc priêm đọc nông bệnh sát sản đi cái này cái này học con ông cha chẳng được non bậc Phật tử sát na như nó cứ bị thể priem cứ miên sẽ đầy chấm ra đòi tiên sal phi vấn địa chỉ đàm hay mùi tiết cứ priem nó đầy ắt tha bản sát băng nỡ nỡ ba nỡ bản sát băng nỡ ạ của sa đôi chi bằng nỡ tầm bông tự tu chụp chụp priem tầm bông không hằng sự cắt priem á nên nè bằng tiền ở kia thà ở tiền ở non và thầm ở bộ thì anh chật trả đằng nấng thà mấy thà vô priem nào pi hệ tạ và thầm mô chứ thế nó bộ cô nói chung một thà priem nấng pro miền ba phần sát hơi miền sầm đây cùng hộp tạ hùng hùng nấng cứ cùng phần sát bằng hơi ở miền cùng riem kê ở miền cùng hành kê ở miền phần lai kê ở miền biệt biên kê tê tê nên như bọn vậy mùi priem nâng thà nâng chmu thà priem ai nè trâu chim ran đói của sao là thổ cái này nâng tờ tam prapotasasana dương nước nông sao nè toàn là số nè prasama samput bọn su từ từ sao nè toàn là priem nâng thà ta nước nông bộ priem nâng kia bình nhát thà priem nâng đại ông bồ mạn bình nhát thật priem priem để ông bồ mạn đem cái đó cứ priem những cái môn đang chờ đọc coi priem tâm niệm tập thiền những cái bản đo ngồi bảo ông nè sửa đọc nằm cầm pi về cầm pi rồi bỏ priem như thế sửa chải cầm hồi phục priem như thế những cái nè bơ nghe khuôn chân tới priem tâm niệm tập thiền bảo ông sửa chọn được guru samyati lang bài mình những cái thà priem nó cứ đòi ông bảo man, để priem chẳng ai nó cứ bệnh nhát, nè thà priem hay bộ con nó cứ bậc cả thà luôn ai nó cứ chỉ priem tới với mình tới bục xào viết với mình tới chỉ nhạc phô nó của họ, nè nó cứ tới tập con để ông đây, hay bài thảo ăn biên tập con để ông chân tới, nè tập con để thôi tập con để ông chân tới, thà mình ai chẳng bay bảy nhát chỉ priem bàn hay luôn ai bậc cả pram nên là thi thay chỉ priem vì mình biết được nông ông đức anh nói quỳ chùa được nông bố mù xà việt này chân tới bạn priem đứng cứ bàn gặp cùng cùng tu à chia lời chụp buộc priem đặc biệt là thiền đứng cứ priem đứng cứ bậc cao để ông pram cái này là thì mỗi cái trâu đặc biệt chiết cẩm na bỏ được sập chẳng đi chụp lấy hàng biệt ta bị ta đứng cứ bỏ được sập cả chọn đòn nghĩa tổ cô priem đứng cứ là phần pi tổ cô chọn đòn niệm mộc là tiền hàng biệt ta đứng cứ cả đồng nông tổ cô priem đứng cứ phần pi tổ cô mới chọn đòn nghĩa hàng bảy đà đứng cả đôi khnề chia tổ cô priem chọn đòn niệm mộc mà hồn đứng cứ phần pi chọn đòn cái này anh đứng cứ tâu đặc biệt chiết bỏ để sập chẳng anh đứng cứ tìm mối đã tìm pi cứ tâu thế miền hà thành miền ru priem po sầm bol nà ru priem po sầm bol nó cứ treo đẹp đôi chiếc trung tại mà đó miền ru priem trung tria sầm than po sầm bol nó cứ po sầm bol miền đôi chiếc po sầm bol trung chừng nó nồng đẹp để cả những lục tạm chừng thật treo đẹp miền po sầm bol miền xa hay ru priem nó cứ sầm hạt hôm nó cứ treo chmọc nà trâu đập biên bò sầm bò ru biên trung tri sản thành những cái đôi chiếc prong đập đó anh những cái ông tí nà ông tí pì đó ông tí bảy cứ chuyển địa che chăm đôi trai vệt nà trai vệt những cái trai vệt là bọc buộc priem những cái chuyển địa tru trung là môn vị diệp sền sền à tham môn tầm đi nơi trong một là bọc đầm chơi những cái khơi đầm chơi những cái đăng thằng ó khơi đầm chơi khơi ai những cái đăng thằng ó ru biên trong nè cầm pi là bọc buộc priem như thế, scroll là đầm chơi nó cứ chmọc ấy, scroll là smell nó cứ chmọc ấy, scroll thì họ nó cứ liền một là bọc priem đấy, cầm pi đấy, hay
môn nó cứ chết nơi là việc sầm đây hay chết đâu hà tầm môn hà thà hà tê hà hà sạc nó cứ chết nâu bảo vọt rồi bọn phục priêm tăng phỉ đào mốc mạch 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 đôi chiếc rương rào phong sao ở đà rồi bọn nà rồi bọn luôn ai nó chỉ đôn thì ta phỉ đào mốc cứ cát mà phỉ đà ai phỉ đà cứ tăng phong sao ở đà luôn ai nhầm họ anh đang cứ trâu để chết chạm môn chạm họ nâng ngày anh đang cứ ông thì bày đó ông thì muốn cứ trâu thế miền sân là miền sân miền cha để ra miền sân miền miền để yên những cái lõ nó không nông sống cùng nó không nông sống cùng để mình đúc chẳng lại để hai đợt tua theo bộ con những cái chiếc riêng bán trâu tầm miền sân miền cha để ra miền miền để yên ca bậc phật những cái xong rúng lõ nó không nông sống cùng nó không nông khu sọc những hành từ cái đợt tua con hai chiếc riêng bán trâu tầm miền sân hay tìm prám trâu tầm miền bánh bánh nhà nè đầu tập biến bản nhà nên cứ chật la nên cứ tập cho mọi hai chiếc bềm bàn nên cứ ông tạm nên chẳng khi nhau mà nói xong cho luôn bản nên cái là guru sam nhật thi nè nè ô bộ quân tràn chẳng cứ bộ bềm nên cái bản nhà bềm đòi ông tạm miền bản nhà đòi chiết tòa miền chiết cũng là chiếc bềm mà để mà đòn hái bò đi sập tiếng bùm bơ tầm no tự tiết mình đặt mình ấy thế tầm no nó chọp to cái là hốt bềm tự vô bềm khi anh mình ai thì vô tập cổ sen ban này chẳng ban ban chỉ một tập điểm hay chỉ nhẹ tro trung môn che chăm về che chăm say sen sen như liền cùng pi về gì coi tệ a sạ khe này kê độc hẹn đi con đủ ấy chỉ đam chẳng ta hay tao tập miên rub lo tiền sầm khăn đó nè cả mà tao miên rub lo cho bà cả nó còn tập cổ điểm hay cả mò vạn này cho mày tự cái này hay miên sá là nâng miên tài nhà khi ông cái này muốn lùm cha thả thì bài sẽ rộp tên đoàn thả tá bà dương lẹ bằng phụ priêm này dương dây bì priêm được nông bộ bột sạc sạc nông priêm được nông ca bình nhạc là priêm nâng bởi nông bột sạc sạc bởi sạc sạc bột đôi lùm cha sạc nông bánh máy nâng này dây trăm tái ca chùm ra ấn đòi bài nhá cứ ca phê tiến xa lập chi vấn đề nâng ca chùm ra đòi của xa lập thua hai nâng ca lê bằng bạc chẳng lê bằng bạc kia tùa xa lập bởi nông bột sạc sạc cứ dương khơi tệ pi khẳng chóng tệ xây lập vã nâng mê thiêu vị và nâng ta miền xa lập miền bài nhá cho nâng nông tu sạc nạ priêm rồi bỏ xa nạ toàn đẻ priêm nâng rồi xanh bởi lê bằng ông thì môi tì pi tì bay tì buôn rồi gò nơi xa tì môi rồi gò xa tì pi nâng ai thay chỉ priêm bàn đại tế bởi nâng dây nâng nông ca bình nhạc rồi bỏ priêm xong nì mà lông cha chưa thay đi bài cái này cứ nông sẽ cái đây nâng cứ priêm đồng yên đồng hiếc bỏ ông bàn xua priêm nâng đá vì đại priêm nâng cứ chạy thà nà priêm nâng cứ đại hào tập priêm bàn xa nà bọt tập priêm bàn tư bà gọp đồng ông prắng ตามประการได้เปรียบนั้นคือบ้านตัวพระธรรมเนียมพระภิกขุไห้จึงเท่าพระธรรมเนียมพระภิกขุบอกสู่ธรรมเนียมเปรียบจึงขนมบรรดาองค์ตามประการนั้นคือดอกองค์มวยนามวยให้โดยสอดดอกมวยนั้นคือไอ้ปัญญาทายเจียเปรียบบ้านอ๊อดนะเปรียบนั้นก็ลายจมูกพระธรรมเนียมพระภิกขุทำบ้านกับน้าบ้านคือดอกนู้นปอสมบูรณ์ใจดักดอกนวดนักใจดักตัวหน้าพอสมบูรณ์นั่นคือเพื่อไอ้บ้านบ่อดเบียนเจียเจียเปรียมพองให้บ่อดเบียนเจ๊จังนมบนกุมปีเวทไอ้เซนเซนพองให้บ่อดเบียนเซนบ่อดเบียนปัญญาพองปอสมบูรณ์นั่นคือยอดถวยไอ้บ้านน่ะจังทั้งคือบ้านเตรียมนั่นคือดอกเนื้อปอสมบูรณ์จริงรูปเรียนตรงเตรียสันทานจริงนะน่ะจังรูปเรียนตรงเตรียสันทานนั่นเวียนมันไอ้จะไป
Dân cứ đọc nơi một ngôi tiết đó, đọc một là cục, đọc một quyền đó, chỉ nhé. Nà, chỉ nhé, mình trua trông, mình chẳng phải trua trông môn đấy. Một là, nà, vì chìa xì xì, nhưng cứ mình chẳng phải trua trông đấy, một hàng phụ priêm đấy đó. Quyền cầm tiêu, quyền đấy chỉ đáng, nhưng mình chẳng phải trua trông đấy. Để bằng đồ vật nạc môi, hay để bằng nấu. Chỉ nhé, chế chẳng nó trai về, nhưng cứ môi đến vì, chứ cứ nó so đập bấy. Bạn đó, biên chia trở cô chìa priêm, tỏ khe mốc bằng tí, trầm tí trở cô mùi. Hay chỉ niệm biến sờ mùi, hay chỉ niệm biến prà nhà mùi. Nói xong là ông bay nó có ai xong là mất hào đọc riêng bạn này. Cái này, trụ bò xung bôn hay chỉ mùi nâng chạy chăm về những cái bản ai thua ấy bạn để bỏ miền sờ loạt miền bản nhà. Tình đấu bệnh, đặc biệt là phía bỏ ông bàn chân lại tiết hà bản nhà bệnh, nông bản nào ông bay nâng à. Nà, chỉ niệm biến chia trở cô chỉ bệnh chọn tỏ khe mạnh tạch. Thì dễ cùng vì chùm nón nữa hay chùm môi chùm niệm biến sáng hay biến bà nhà nữa cứ đọc môi chứ nó xoan được phí và cao đọc ông phí ai xoan được mất hai chùm priêm bàn hết nè nông cầm phí priêm nữa còn biến chừng đấy bạp hạ bàn chừng tấu bàn nè priêm nữa cứ kra bằng công tôi priêm đọc biến là biến hạ bàn đọc nữ chiết trực cô môi chỉnh nè chiết cầm nà thai chùm priêm nữa chính đó nè cái nó không được cô priem được cô sai nhất đó chính là nó so được pì cứ biến sáng hay chỉ bôi đang biến bánh bánh nhà còn ai ha hay chỉ priem bàn này nè mình chạm bài ca nó không được cô priem thì ở trong biến sáng biến bánh nhà nó có ai so được mất bánh nhà ha là priem bàn này để đâu cũng là ai សោតប្រាប់កលៈប្រាប់ព្រៀមគឺដោយបង្ហាញសេចក្តីច្រើនណាស់ព្រៀមនេះគឺនិយាយបន្តដោយជាត្រកូលរបស់ព្រៀមសោតប្រៀមនេះគឺជាអ្នកនិយាយបន្តបង្អាប់នៅវណ្ណៈរបស់ព្រៀមដែលជាមានបសម្បត្តិដូចជាព្រំនឹងហើយព្រៀមតាំងតាប្រៀមនេះគឺជាអ្នកនិយាយបន្តបង្អាប់លុបលាងនៅ nà nông môn nó là bọc phụ priêm chào chứ cứ sao tan đập priêm nó cứ chỉnh đẹp mất lõ đây nà phụ priêm đằng ai là tiền điện chức nông về nó cứ priêm đằng miên được hía và ông bán khởi priêm nó cứ cài nơi trở lại tròn chứ bàn cho bọn xuống phụ priêm để lên tò hòa nó nè lên tò hòa thà mình niệm priêm đằng lái và sân bờ phụ niệm sầm co thà sao tan đập priêm đi nè chỉ đem miền trại nhá hai nỉ dây tô to chỉ mùi nên đặt hà cọt bán nên thằng lái cho nó nghiệm hay bật sân bệnh nè nên cứ sầm co thả priem đi chỉ đem mình miền trại nhá mình ai tập bay phố đây to to chỉ mùi nên bật sân mình ai cọt đông nè thế nè priem nên cứ bật hà sầm co thả priem nên cứ ai to to chỉ mùi sân mình ai cọt đông bán anh ấy cứ chôn nè thằng lái nói nghĩa bên nè sầm co tha bằng bàn thế anh ấy cứ chôn nè thằng lái nó cứ đi dây to to cho môi thật hà cột mọc nè hỏi sao tăng đập riêng cứ nói nghĩa vậy chừng đó cứ buộc riêng thằng lái nó cứ thay dân đó thay đặt luôn ai nó cứ đã đi dây nó dây ăn treo ăn ai dân đó hay cái tệ đi luôn đó còn nó nghĩa sầm ngọng coi nghĩa đầu quỳnh chừng đó riêng riêng nó có bàn cầu ខប្រកាសឡើងណាប្រកាសឡើងសូមងល់ឲ្យព្រះដំណៀនអភិញនេះគឺនៅស្ងៀមខ្ញុំបងនឹងគឺតបតជាមួយនឹងពួកព្រាមមកជាមួយខ្ញុំបងនឹងតែព្រាមនឹងគឺប្រាប់ណាប្រកាសឡើងប្រាប់ទៅឲ្យបង្ហាញនៅបង្ហាញនៅក្មួយនៅក្មួយបណ្ឌិតដែលអង្គុយទៀតនឹងគឺមានបសម្បល់ដូចជាព្រំជាងមានបសម្បល់ដូចជាមាសដូចជាព្រំជាង ហើយកើតនោះអំពីជាត្រកូលជាព្រាមទៀតឪពុកម្ដាយរបស់ក្មួយឈ្មោះថាអង្គៈណាអង្គៈមានលោកអីហ្នឹងក៏ណាតែជាក្មួយរបស់សោតន្តព្រាមហ្នឹងគឺព្រាមហ្នឹងគឺមានបសម្បល់ល្អមានជាតិគង់ត្រកូលល្អហើយចេះចាំនៅមុនកំពីចប់ត្រៃវេនហ្នឹងគឺព្រាមហ្នឹងគឺបង្ហាត់បង្រៀនឲ្យដល់ខ្លួនឯងណាព្រាមតែជាណាជាពូហ្នឹងគឺបង្ហាត់បង្រៀន
hồi đó bia miền đông được luôn ấy đằng phục phục mà đại những cái mắc cái mà tin là nát đằng được luôn ấy thì nhiệt này hết à miền bò sầm bò đôi chập rúng nghe chẳng ai khơi như đứa bò sầm bò đôi chập rúng bàn tay miền đông đấy à nè miền đông đấy cứ ọt miền sáng cái này ọt miền sáng đào bò quẩn chọt nơi mình nuôi chẳng lại đấy cứ đau ca của học bò quẩn chọt hay bộ bít kho nó không cam hay sầm lạp sát nuôi trọc nấu trọc sầm bát rồi bọc đeo đặt tay rồi bọc đeo sọc này nà bộ bít kho nông cam hay gì gì có hóc thắt nó tức sổ ra tiệt biệt tiên đẹp sọc chẳng lại trong buồn những cái đời bà ca ra xin xin chỉ đẹp trụ sáng ọt miền sạc chẳng cưng môi đèn côi đầu chết nữa ạ miền chiết cẩm nát miền ru priem po sầm bol hay chết chăm nó trai vết bạn đã ọt miền sáng miền kê lực tầm càng thế miền kê chơi tới đầm bay đặt tua nơi ca bô chia danh ca bô chia đòi cam vị thi bôn xây xế kỳ chơi ta thế ọt thể cái nhé và chia chân đằng lại thì ọt lực tầm càng đôi chân nó chia cầm nát cả đói nà po sầm bol nâng cả đói chết chăm tra nâng cả đói bạn đã bỏ ọt miền sáng ọt miền bảy nhà và chia chôn đằng này kể mình lên đồng càng bộ quân nắng thay chiếc priêm thì cái nhé bộ priêm đằng này cái nhé chừng đó bộ priêm nâng làm priêm nâng cái gì vậy chừng tới hay khơi nơ là khó môi rồi bỏ priêm nâng cái miền là cà răng dần nâng quên trăm trời nè chạy chăm nó cũng bị trai về cái đó cái không cho cô priêm nâng cái đó bạn đã hay miền bò sầm bò nâng lọ cái đó bạn đã ọt miền sáng miền bảy nhá kê bận cái đốc bố bố chía kê bận lượt đậm cả chừng đó còn đầu ngọng chừng dừng đấy xin nghiêm chọc đầu quỳnh chừng đó ban tuyên đầm miên được phía bỏ xua đo là tiền cái này xua tới thà mà nghe tuyên khăn ông bà đạo ông tì đứng à miền sầy muối hay miền bảy nhà muối đo ông bùi nà muối chừng tới cả ai đập bay sanh ở mắt hai chìa tuyên bàn ớt cái bềm nâng cấp cả bằng cung tu bềm đầm miên được phiền trạng hạ mình bàn để bỏ ông pro sơn nâng cư chiếc rương liên chùm rẽ nâu bà nhà hay bà nhà nâng cư chiếc rương liên chùm rẽ nâu sơn đề pro sơn bơ bộ côn ọt miên sơn thế chỉ đẹp trụ sơn thế bà nhà mình chùm rẽ đoàn bộ côn nâng thế pro sơn bơ bộ côn nâng cư ọt khơi nhà này xong rồi bỏ sơn thế pro bà nhà tiếp khơi nhà này xong rồi bỏ sơn bán tới bệ sa đồ sàn bàn những cái bệ sa bồ bồ nó cứ ọt miên sáng bảy nhá có ọt miên đón bồ bồ đừng để hay bờ bảy nhá ọt miên đón bồ bồ nô hái bồ bồ nó có ọt miên sáng đấy những cái bệ nó phạm hạ bảy nhá miên đón không bồ bồ ná bồ bồ nó tới miên sáng hay sáng nó cứ miên đón không bồ bồ ná bồ bồ nó cứ tới chấm ra là đó bảy nhá những cái tiệm pì những cái bệ đôi chi à bồ bồ liền chấm ra nâu chơm black nâu khóc black nâu là bọt smoke rong thì mai là tìm xin xin đầu chơm bàn đôi chơi bộ con black nâu tay black nâu luôn chứ đen chùm rèn nâu tay nó cứ đầu tay bà những cái trâu thì tiền phí nó sơn cho mùi nâng bà nhà tao cu cho mùi khía chinh chết thông mà chết liên chùm rèn tao vinh tao mọc đó khía tao khía tao vinh tao mọc bực khoát bởi miền đập bà nhà khoát sớm còn bàn đi hay bởi tham miền đập sáng ọt miên bảy nhá có mình ai đập bay phơi tí bọc hot nấy sẽ cái tục bàn đấy những cái trời đập miên trăm pì nữa theo bề đập miên ở phía hạ nam mô tần đi hay sầm đầy đốc bề nó gọi triệt ta chùa mùi những bề thố rồi bóc bề đập miên ở phía những cái này chính cứ nhom na sông chùa đường bản đứng ai miên hay cứ rùa sam chân thi bản thang như này cái này xa thuộc cái này luôn chả ở quân tràn trắng sập sịch cái đây màu vĩnh tiền priem tiếng ó, prom tiếng prasma samput nung ban cho sự rong khné trăng để thả, bịa thả priem cứ trư sầm khán và đào từ lơ sal nung pà nhà, cái nè đào từ lơ sal nung pà nhà, pru sal nung pà nhà cứ sầm khán mầm phật nung nung lục ní, à sai khné từ bên từ mỏ priem đôi chia bộ côn liền chương để chương liền đài để đài chẳng, cứ sal có thưa ở pà nhà bò đi sốt, pà nhà có phụ ở sầu một sầu chẳng cứ chui kia từ bên từ màu chả miên sầu trầm miên bảy nhá miên bảy nhá trầm miên sầu
ខ្ញុំគិតថាគណៈនេះគឺជាពាក្យដែលស្របគ្នាចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងព្រាហ្មណ៍សោណតនដែលព្រាហ្មណ៍ប៉ុន្តែដល់ពេលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសួរថាតើសោយ៉ាងម៉េចបញ្ញាយ៉ាងម៉េចព្រាហ្មណ៍គាត់ថាខ្ញុំព្រះអង្គអត់ដឹងទេមិនចឹងមិនចឹងណាអត់ដឹងទេគាត់ថាព្រាហ្មណ៍សិលនិងបញ្ញាហ្នឹងគេត្រូវអាស្រ័យគ្នានឹងគ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែឲ្យស៊ីជំរៅឲ្យអស់ជើងតែម្ដង ខ្ញុំព្រះអង្គនឹងអត់ដឹងទេហ្នឹងព្រាហ្មណ៍ទទួលស្គាល់តែខ្លួនឯងមិនអាចដឹងបានប៉ុនចឹងហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសំដែងវិញទាំងអស់ហើយសំដែងវិញហ្នឹងថ្ងៃនេះបើសំដែងវិញដូចយើងទៅចាក់សាមញ្ញផលសោតសាដើមឡើងវិញទាំងអស់ណាពូសាមញ្ញផលសោតគឺយើងសិក្សាច្រើនសប្តាហ៍ណាទម្រាំតែចប់ច្រើនម៉ោងមែនទែនចឹងពុទ្ធបរិស័ទអាចវិលទៅស្ដាប់សាមញ្ញផលសោតទី 2 វិញបានព្រោះតែខ្ញុំគណៈសង្ខេបប
ពីខុកក្នុងសាសនានេះបានឃើញភ័យនៅក្នុងទោមានប្រមាណតិចតួចេញចាក់ផ្ទះលះបង់ក្រុមគ្រួសារតិចក្តីច្រើនក្តីញាតិច្រើនក្តីញាតិតិចក្តីទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនក្តីតិចក្តីវងត្រកូលវងសាគណៈញាតិអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺលះបង់ចូលកាន់មុខបុព្វជិបាប់ជាតិជាអ្នកសង្រួមមានបាតិមោកសង្វរសិលបានឯងសង្រួមបាតិមោកឃើញទោសក្នុងសុខភាពបំបីតូចណែសង្រួមអន្ត្រី ແລະជំនាញវាចានៅអនិសនៈវាចានៅបាបត្វវាចានៅរឿងរ៉ាវផ្សេងផ្សេងអូដោយហើយទៅសំបីតែរឿងទេរិឆានវិជាការនិយាយលេងសាយការនិយាយរួយរីអត់ប្រយោជន៍អីជាដើមអូទៅនឹងឈ្មោះតែសិនឯដល់បញ្ញាណាដល់បញ្ញាគឺព្រះអង្គសំដែងចាប់តាំងពីភិក្ខុរៀបចំអរិយាបថក្រៅពីព្រឹក លេដណ្ដប់ស្បង់ស្បាយត្រៃជីពោចូលទៅកាន់ស្រុកដើម្បីបណ្ឌបាតត្រឡប់ពីបណ្ឌបាតមកវិញអង្គុយពេនភ្នែនហើយតម្រង់កាយឲ្យត្រង់បញ្ជូនចិត្តទៅកាន់កម្មដ្ឋានចម្រើនសមាធិចូលបឋមឈានព្រោះអស់ទៅនៅវិចារៈបិតិអីអស់នៅកម្មដ្ឋានតេនិវរណៈអីជាដើមទៅចូលទុតិយឈានចូលចតុតិឈានចូលសញ្ញាវេទចូលអាការសានញ្ញាយតនៈឈានវិញ្ញាណញ្ញាអីរហូតដល់ចូលនៅសញ្ញាវេទយតនិរោធមានវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈភិក្ខុបង្អោនចិត្តដើម្បីវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈនេះគឺជាបញ្ញាអញ្ចឹងគឺសិលនិងបញ្ញានៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងសិលដោយកំពូលគឺការញ៉ាំងសិលបរិសុទ្ធដោយមគ្គនិងផងហើយ បញ្ញាគឺញ៉ាំងនៅបញ្ញានឹងឲ្យបរិសុទ្ធដោយវិមុតតញ្ញាណទស្សនៈនេះគឺជាសិលនឹងបញ្ញាពុទ្ធបរិស័ទប្រាថ្នាចង់ដឹងពុទ្ធសាសនាអាចត្រឡប់ទៅស្ដាប់នៅសម្មញ្ញផលសូត្រវិញបានអញ្ចឹងគឺពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងសិលនឹងបញ្ញារបស់ភិក្ខុតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់នឹងព្រាមនឹងជ្រះថ្លាពេញចិត្តសប្បាយថាពីរោះណាព្រះអង្គពីរោះណាហើយគាត់សម្ដែងកាជ្រះថ្លានឹងដូចជាគាត់នឹងបានសម
đẹp cặp ở khơi như được gọi đôi chữ kia bạc lâu đó nè vùng viên lâu được gọi đẹp đôi nè kia bằng hai nơi đồ bỏ đại cùng băng nâng ở khơi như được gọi đôi chữ kia nè đọt bật tiếp nè con ông trô bật tiếp nè con ông tiền ngất nâng ở khơi chú bán nè phong và thua đồ bỏ bỏ ông chú bán nè hai coi riêng bỏ ông đầm bây từ tôi chẳng hắn prom trang bị khổ sáng pram rồi ạ pram rồi rụp nâng hay đó là bếp rạc lãng bỏ ông và kênh chẳng hắn bỏ ông ấy chăn sắp group tới cho một grab tu bỏ ông sắp tới đạc cắt đi ca cho mùi bỏ ông tụi mình nè đạc cắt đi ca dừng mấy thầy bỏ ông ấy nhóm bỏ ông xong chia sài để cho và khơi nhóm bỏ ông nó không chùm đoàn bòi sắc nhóm bỏ ông ở bàn thoại cùng bỏ ông thế phụ thoại cùng tới kỳ thạc nhóm bỏ ông này nè ở đây chẳng bỏ nhóm bỏ ông còn đề nè còn đề ấy còn đề lược đầy thế nè còn đề lược đầy nước bàn này tập nhóm bỏ ông nó thoại cùng bỏ ông ngay hay mới tiết bậc nhom bọn còn là đọc chữ nốt của bạn nước ban đây chắc nhom bọn nước thoại cô mai nâng bờ nước nông bò thì sát còn đây bậc chùa bọn tam lâu ấy bọn dương bên bác nhom bọn chia tệ tam lâu ấy còn vật cắn đó bọn nhom bọn ọt ai cho một thoại cùng bọn bạn đi còn đây ai lược chỉ lui man và lược chỉ lui nhà nước thoại cô mai rồi có mấy rồi có đọc chat nhớ rồi có đọc chat đang lược chỉ lui đọc chat lớp sẵn lúa nhà nó cứ chọn mòn tỷ yên nè chọn tỷ yên đọc chát mà nó cứ phai một cục cái này
ក្នុងចឹងគឺគាត់ថាកតិកាជាមួយព្រះអង្គមុនដំបូងហ្នឹងគឺសម្ដែងសេចក្ដីមកថាគាត់ហ្នឹងដូចជាអ្នកបានយល់ធម៌ដឹងធម៌សម្រេចធម៌ណាដែលទីបំផុតដែលគាត់ថាយល់ធម៌ហ្នឹងទៅជាប្រកាសទៅវិញចង់ចង់សួរចង់ក្រោយថានេះចង់សួរចង់ក្រោយថាតើធម្មទេសនារបស់ព្រះអង្គជាមួយនឹងព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងបានប្រយោជន៍ដែរទេបើព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងដូចជានៅដដែលចឹងណា ចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមុននឹងយាងទៅកាន់នគរចម្ប៉ានោះព្រះអង្គបានរមើលមើលនៅប៉ះនិស័យរបស់សត្វហ្នឹងគឺមួយមើលលោកធានហ្នឹងព្រះអង្គបានឃើញឃើញតែព្រះហ្នឹងគឺចូលសម្ដែងញាណរបស់ព្រះដ៏មានឫទ្ធិណាប៉ុន្តែ bạn trâm đại trai sở nạc cục đấy bạn ai tầm bay priêm nó cứ bạn đòn nơ miệng phòn đập biến đấy cả là khơi cho bạn nơ ở đây là xa chạc chẳng buồn tờ tam bệnh ở đây vừa cô là nó cứ ọt này bạn đấy bạn thô rồi bọc bệnh xa mạng xa phút nó cứ xùm đây rồi khô tờ đó hát ra hát tập hợp cái này cái nào bạn thô đây bọn xùm đây là priêm khá nông bê nó cứ xùm đây đó hát ra hát tập hợp nữa không ăn được cái lục bát thiệt lục bát thà bây giờ mình được biết nhận đây liền cứ bật thom bật tận nặng những cái ở trên chốc đòn bìm những cái đầu ô từ đó ăn rạc ăn tập hợp và đây pro để bìm những cái chuyện này là chuyện này có học bao phần chọn là chuyện này miền mê để yên chuyện đó có học bao phần chọn chuyện đó thế mình ai đầm bay từ tua nữ tham mà bỏ rồi đọc nến rồi cô ta đón bạn chia bè hà đi bộ quần bạn trâm tại chia tá thoại luôn đón chia tài sản nặng cùng chân đầu rút riêng nến cứ nồi chọc nông nông liệp sẽ ca ra ca sẽ xa âm vi buộc riêng chẳng lại nữa này luôn hè nến cứ liệp là sạp sôn nữ chia cầm nát chia riêng khai luôn này những cái buộc priem chẳng lại những cái mình lên tầm cao mình sẽ sáng mình có đồng bộ chia đôi buồn tiền nè chứ cứ nói cho chậm biết đâu năm liệp sẽ cả ra đấy tiếp của học priem là biết được tiền tạm quyết cứ mình cầu lang thay bằng công từ tuổi priem là biết được tiền những cái mong cầm tì chết những người nào chia ác của so đầu lời nè đâu cho chậm biết đâu năm liệp sẽ cả ra hay chỉ đã bằng tì kề kể cả đồng bộ chia nào lại đôi chân nó bật thôi chết khai luôn ấy cứ mặt bằng là dốt mặt bằng là trọng sầm mặt thô cả sầm mặt thì mình cứ đồng bộ chia nó bỏ nó thô cả sầm mặt chứ cứ bật thôi nó bị ăn như thế đầu chân thì có học kiểu môi này học ចាក់ខ្លាដើម្បីទទួលនៅអរហត្តមេអរហត្តផលឯជាដើមទាំងទៅប៉ុន្តែព្រះអង្គសម្ដែងធម៌នេះគឺឲ្យក្រៃលែងឲ្យព្រាហ្មណ៍នេះគឺអាចហានតែហានតទៅដែរមិនឲ្យព្រាហ្មណ៍នេះគឺបែរទៅកាន់នៅសាសនាដទៃបោះបណ្ដៅព្រះពុទ្ធសាសនានេះគឺចោលទេទៅព្រាហ្មណ៍នេះគឺបានក្រាបគុំទូលព្រះធម្មនុភាថា
đóm của phụ priêm chẳng ai tình điến là priêm nâng có prạp hạng priêm nâng có dục nâng chùm nuôn có ba chọc nâng ai là dục chùm nuôn ba chọc đọt đầm bay đọt ra nó phụ priêm thầy hai đơn mà nói ban chuyện nhé thoai bằng cung priêm sẽ mà nạc cột đóm priêm để sau tăng đọc priêm nâng cứ đọt ra thầy cho cái để đọc chùm nuôn có ba chuyện nhưng cứ chúng ta thoai bằng cung đại rước nếu cứ mình cho là cả thay bằng cung đây đầm bay có học bằng phần cho thuộc điểm này hãy bà sân bởi phục xa mang tình thế bàn bà thả hai đôi mà đánh bàn dân nhân mình thay bằng cung đầm biên đầm phía phục điểm sau đó nằm điểm những cơ bàn chai thả cả thay bằng cung trâu tế là cả thay bằng cung nước trâu tế miền luôn đi chọc nồng đấy rít thả đây những cư cạp cho khăn ông đấy tôi cho mọi thoại bằng cung rứa cả con té dục nơi chùm nuôn các bạn chơi nhầm vi các bạn có cho mọi thật thôi nơi sẽ đây có rốt cho mọi thật thoại bằng cung bệnh xa mạng xa một đầy những cái priêm những cái thôi những đầm bay đọc sai phụ priêm tình điên phóng đầm bay đọc sai nó một bỏ để sạc phó và nếu luôn ấy thôi những cái có học bao quần cho đất mình mẹ đầm bay nè đòi bà cà rạp xin xin thì nè hay bà xanh bà khá bọn nâu lời diễn chua bọn nó chua bọn nâu lời diễn khá bọn nâng cứ đặt nơi chùm luôn lực nơi chùm luôn lớn anh nâng cứ chùm bọn thả cá cho vì diễn nâng cứ thoai bọn à tôi tui bọn hai xong bọn công bạc cành bà xanh bà khá bọn nâng cứ nè đặt nơi chát chó chùm bọn thả khá bọn nâng cứ cho vì diễn bóc thoai bằng công bệnh đặc biệt là phía ngay xong bọn công bạc cành nên cứ có học trên đầm miền đầm phiền chừng phần đấy tạm vứt luôn hay nên cứ khai bạch bằng đầu liệp vô sạc ca ra trọng sầm bản tì nè đó là chất bản tôn xe mọt trong cái chùm môi nên bắt đầu thô rồi bọc trên đầm miền đầm phiền chừng tới từ chân nấu ăn cùi xón đi vào đầm nạc thô nó vừa nấu ăn cùi xón vừa rìa riêng nấu cục xón rìa riêng nấu miệng kho rìa riêng nấu nè chiên sao lấy mà nói cả làng bán đi vật là thốn cả ca mà chăn để ca nó bình chất nó liệp vô sẽ ca đã ca sở xa nó không lô sọc chất liệt bằng nữ bệ rật tả nạ trái mân cổ rốt ở đón rước đón con nó không bệ rật tả nạ trái những cái bản ái tầm ấy tự tôi dục nó mẹ thò bà đi được chứ nó những cái khăn ông bà sốt nếu xâm đại nhỏ nhiên nhôm chẳng lại những cái bản đang thả ca để cho đón bệ rật tả nạ trái bệnh bất cứ nâng thua nấu tiêu bằng phát này sẽ đầy tốt dạng bất bật cọt bàn dạng bất bật cọt đó miền sống sài bố tệ liệt nhô bất bó để sát chẳng lại nâu miền ca cho chụp biết nục liệt vô sạc ca đáng ca sạc sang cho chụp biết nâu đôi chìa tà cha này môn tớ chơi tớ chân tớ để thua bà lý ca mây xê xê tớ bơ bật thua đấu khát tà cha ấy chỉ đám tệ tiên ấy chỉ đám chân thấu chứng có chỗ nó thơ vị thi buông xuống bọn xoắn rộng và lý ấy sẽ chỉ đào mấy chỉ đào chân tờ tha đầm bay nấng đọc nộp ruột đọc nơi nà ôi đò nẹp cực ruông thay ra xa nơi tức lý chỉ đào chân tờ chúng ta có thắng tức thêm đến là biết là phía bọn sắp đèn thái cả ôi con chừng buông một lúc nên ăn một lúc theo bọn ra tờ bản theo bọn ta quên là tìm đạo để sang là sang cái đó chúng ta đầu tiên và để sang ban bài nhạc của tư đó các tiêu đi chẳng lái cầu bán của tư đó tiêu và đa chẳng lái cầu bán đôi chưa sẽ cả tiêu đi cứ một đấng là một đấng chọn pi về chỉ cần là sàn những cái lực tài khoai bằng cung đòn bọc mình lộ lộ chúng buồn đẹp là biến sân được biến ta bị ta chỉ đẹp chỉ đẹp sang được nông bậc Phật ở sát sanh này thấy bỏ ông ban phật đam thôi mà đâu chẳng lại những cái thôi bọn ấy cứ ủi tư đã chuồn bỏ họ cái nhất những ca ủi tư bọn ca vật lý ca hạ thằng ca bồ chia đã tiêu ở đà những cái ban đó ca thôi bọn ủi tư hỏi bệnh men buông xuống đôi và ca đã xem xì đi nè ủi tư bọn là buộc bạn chẳng lại chỉ đào những cái men ca bồ chia ấy đã xem xì những cái ca thôi bọn ủi tư đó nhiệt nè hay tự nhiên nhóm phân bò để sang thằng ấy nông biên ca cổng vò dẫn đến kêu phơ vị thi cam bà yếp xê khó hầm viên và phô đa sát sản
Cái thua ở chân dưỡng bằng toàn chỗ đó trên rất là nặng trái dạng quất tập con đó rước tập cổ lệ cả na nhiên nhôm vật bò để ra thằng na biên chất bằng hòn chỗ đó không trên rất là nặng trái dạng quất tập con cứ biên khơi để tiến sáng thiêu và niên đến việc lâm nó không phải sẵn sàng này vì khi cam xem xếp cứ chọc là nhiệt nhôm chọc lệ bằng bạc nó cả na nhiên nhôm chỗ đó trên rất là nặng trái dạng quất tập con đó nhiên nhôm khơi nó tiến sáng theo vấn đề những việc làm ai cầm đó nó sẽ gây tục tiền buồn bạc cách chặt cam đất tây cao làm việc những cái mình ai cao làm việc tiền cao làm việc sáng cao làm việc theo vấn đề mình ai đập bay thôi đi vào phật này sẽ gây tục bạc để vị thi buồn xuống ấy xin đa bạc ca đặt tiền buồn nè chứng tiền đấy nghe mình ai đòn đấy nè ai đi làm việc ai đi làm họ bán rút lại cái bệnh của độc bồ chia cái bệnh chơi đâu nông cam vị thi xê xê chứ đó có mình hiện thuở chỗ đó về sát na dạng dạng hạt hai dạng học vị chỉ vật tâm đó nữa học học vị luôn tâm đó mình hiện đây để khai khai chứng tế mình ai chuẩn bị sắm lại nông nghiệp hoàn bản bản trên tế chỗ đó về rất là nặng trai tâm đó phương trình nhé nông nghiệp chất có học bảo vật cháu hay cho chuẩn bị nông nông cả liệp sạc ra nào là cái này chính phương hành những bạn tìm những cái mình bán sầm rạch nấy ở đây dùm nhé ở đây dùm hòn và nấy chiều bạn đi xây tỏ từ chặt hai chiếm cái đó những bạn sầm rạch chặt ruột nông về lý cứ đó bệ hạ rất là nặng trầy những cái là bệ xa này cái này chính cứ là bố là hai phần đứng nhưng mà nó xung bất kỳ đó cứ xem dịch thi chui bệnh thèm cái này ông con trai lục cha mình miền ca bệnh thai mấy thế này nông vật sốt này cứ dưỡng chọc gì cái đây trăng thì thà bìm nó cứ cọt bệnh bàn xâm rạch quân ở thua tê bệnh thai bàn đòi nữ bệnh bút bệnh thua bệnh sáng chỉ tì bằng tì là lực chỉ xả ra nát bệnh thai mình mà đòi chỉ vật tê đòi nữ xả ra nát bệnh thai mình mà đòi chỉ vật tê vô cọt miền dô chỉ thông cọt trai xả nạc côm nâng xa rạp bọc cọt nó cứ hà thay dạ xạ bà đi dân tạ xa lại nè cứ sao nâng miên nợ vô chỉ tìm phật miên nợ phô kẹt trọp sầm bát nâng chỉ tìm phật đấy pro quạt nợ cất sao nợ cất trọp sầm bát nợ cất cất tì vô kê chmu ba quạt nâng cứ chỉ thòm bờ thoại mừng cung bọn tức là priem xem xem kì thà áp vô kì thà tiệp thao về chẳng tới chỉ quạt miên phiệp chỉ nẹt của họ nè phiệp chỉ nẹt của họ bao phần chào nẹt được tới đầm bay bàn trọp sầm bản chẳng cứ quay để quạt như thế thật sao nâng pa nhà nâng bớt xa nâng priếm mình đã sao nâng pa nhà nâng quạt mình đào tì bằng phò tê quạt miền để chia quạt miền để môn quạt miền để ru này quạt miền tại bay để quạt bọc bằng chào nâng thật hay cái này bay nâng quạt hà bay nâng chào của bạn đây bạch bay nâng quạt mua ta chỉ priếm đây giờ tập pì bên đấy tì bằng phò tiền quạt tiền môi quạt nâng vì miền miền đã bay để quạt chào nắng pì nấy vì miền đấy vì miền mình đào tìm phật chẳng không bớt số nấy cứ chẳng mình chạy mà vì nhỏ bớt bỏ đi sạt dương bàn vô thẻ cả đào nước trái sân cùng mà đào chỉ vượt còn nó từ ai chiên chơi nắng ở phật đồng pì sẽ cái đấy tục thành phố bàn nè về với địa bàn dương đôi chỉ khu bậc nhị tỷ đại hải phần miền sông nô mới nông chá tiện tô sông nô bên là biển nắng cầm lập chân lục ở bục nhom cột bàn su thà còn á thay bằng côm lục chá lục kru chim chá tiếng quý bà ông đau sĩ kỳ đầy của chất nè nhom còn á miền sông nô miền sông nô chùm ngọ nâng chùm ngọ thà rương là biển chỉ chmú nây sĩ kỳ đầy sóc bật mền ta bên là biển miền đại tế bờ miền đáy nâu toàn nè hơi bờ nập biên mình miền thả tế nục nốt bột cốt đẹp ban sầm rạch hoa bàn biên bàn dịch đầy sóc đôi mà đại ca bờ miền hàn phòng nốt là xôn lục chá chui bình vô đó dịch đầy ạ cổ rồi cái này cứ chấm rèn có nhôm để bạn chùa sầm nuôn nấm chấm rèn có à sau đây sọc nấm cứ mình chăm bạch miền miền có
rắn đầy xong nó lôi kề rối à những cái sạch đầy xong nó vừa cạn lại cái nhé xong lôi kề rối là xong bổng đôi kề rối à những cái sạch đầy xong vừa cạn lại những cái sạch lóc mình chăm bạch bê này biên than đặt tua ấy xem ấy tới biên sạch đầy xong cạn lại cứ mình chăm bạch nè còn để đọc sai nơi là bằng hai chỉ vật bán là những cái sạch đầy sóc vừa cạn là có đặt đọc tốt trên việc luôn bớt à những cái sạch đầy sóc đặc cạn là đôi chỉ chụp đẹp lời chụp đẹp bằng nói cái chứng cho bạn có xong lời kể rối chăm tờ nơi đi cái lấy đi nơi đi cái lấy nước bàn sọc đấy bằng chăm bài kỳ là xong lời kể rối đọc bằng nói rối về ná sạch đầy sóc vừa cạn là nồng về những sạch đầy sóc đặc cạn là những cái bằng chăm bài tờ cho cái lấy đi tờ cho cái lấy nước tật đây nó có lại đi tật đây nó có lại nước từ miền sài gòn sọc đấy cái mình chạm bài chết cái nhé ao tiền đo vòng bao rồi bấp sài gòn sọc cả láng bàn chẳng hạn đầu tiên cái lại na cái đó nè cho bạn bộ chết cái vừa mình chạm bài biệt than ti cái lại thôi vậy đi từ bàn sọc chụp chụp à đo vòng nồi kia hơi đó nè từ thôi cái lại đi từ bàn sọc từ đây cái lại nước từ bàn sọc mình chạm bài chết có lẽ đo vòng nồi kia rồi bấp sẽ gây sốc cả là biến bằng chăm bánh từ cho lại là giang áp lên là biến đôi khi còn để cho làm vi sai chặt thua lên băng nơi sạc cài dân tình thế ca và cán huông hay chụp buộc cả khơi ca lư ca thông thân bài cho bọn đi thay chỉ an ta tù khớn một con oi đó sập hiệu việt hồ tại phần nó để việt thuê cách ca khơi ca lư tốc giang áp có chuyện tốc rồi bọn sập hiệu này thổ sốc giang áp có chuyện sốc rồi bọn sập hiệu này thổ còn là lẽ nơi ca bạc can cuộc hành sập hiệp này thua thai chiến tuộc luôn nhà đứng anh đứng cứ sạch đầy sóc cả là nồng về đừng hãy bận chậm bay tới cho cái lại ná thế nơi cái lại ná có sạch đầy sóc cả lãng bán đẹp họ những cái bận chậm bay tha này thì cho bạn bỏ điểm chân đó cho bạn bỏ nhiệt nhôm sạch xa to là tiền thế cho bạn bỏ lại bận đứng cái nào học quân ra lùng chả học quân hay học quân nhôm nè xuống sân khấu thả bàn vô đòi sân khai chót pro plan là biến miền dịch đây sóc pro cả mình bật cắn là liền là sạc giải tập thể pro mình miền sạc giải tập thể từ miền dịch đây sóc là bên nào để dương miền sạc giải tập thể bàn này thả cả bật cắn luôn đấy tiếp đối chỉ dương cho bầm nol đồ ram nan dương nam miền bầm nol đồ ram nốt dương coi mình toàn ruồi sẩn lại dương chmu tha chi nẹ chum pẹp bọm nọl kế mần mèn chmu tha chi nẹ chia tê chăng nè nè chi nẹ chia toal tae jeung nung kư chop chum pẹp bọm nọl kế chăng nè nè yang na preah napien doy khnia toal tae jeung leah pang neu sakayatathe chánh teup chmu tha chi nẹ mien preah napien nè chi kalai nau nè hay ba tha oy teu than kalai na nung kư jeung chum mần chum baich kut dol than tê sombai knong sasana dote ki mien piyol than napien nung chi than sok mien bệnh miền ấy nơi chạm nơi nông rưu có miền xây xây đôi rương ưu khong thang chê ấy nâng có bật mến nâng rương còn là thay dương phơi chưa tầm nang đi phơi chưa tầm nang thay bởi thay ọt than xóa tớ việc của bạn chứng đạt than môi dân là chưa tầm nang tớ bên đây bởi bột bò sạch dương sắc xa ở si chùm râu dô tớ là than xóa kha bởi tây than bột đặc hẹt ấy chẳng ọt nâu tê nâu nâu than bệnh than ấy nó có vì cứ xích cái đấy sóc đại ở nơi sạc giật tự thể này cái này ở bắc côn đang lùng cha nơi con ngày ní dương ní dây khnề mỏ bàn mồi màu xài sập pram ní tí nè chia chia trong pì ca cho lòng cho nằm nó ở xài sập pram ní tí hay pê vỉ lia nè cái này bỏ chim ran bỏ nương nhôm cọt tổ qua xả thu dịch đầy bìp thiệp ní lọ nát nhôm cái này dồi bàn rúa cái này ở con cái này nương ngay ở con chim ran nhôm được cái này để bàn lược lang chi sủng nuôi nương này chẳng cứ nương không ngay ní cam bị thi sai nè ti bề trai bị đọt để dương chơi che chấm pi sao nè toàn để sốt để nè dây chấm pi ca bảy nhát rồi bỏ bìm bơm màu vinh bìm bảy nhát nấu bìm nhát nấu bìm đòi ăn prám cứ thì mỗi đòi chiết thì pi đòi mún nè thì bay đầy rúp thì buôn đầy sál thì pram đòi bài nhà nè vận tải lẹ bằng mình miền chiết mình miền môn mình miền rúp của bán ao từ miền sál nâng miền bài nhà có chúng muốn tha chỉ bìm bớt từ tam cùng pì bìm nâng cùng pì bẹp bớt từ sát nè chẳng sao mọi bột bò sát dướng nè dồi hay nâng
bàn cho chất tổng ọc nế thả sáu nâng bà nhà ní cứ bỏ xa nâng nông lộp xây lập bà nhà nâng nành chạc bà nâng lô cà s măng ạc kẹ mạc hai dạy tệ nà sáu nâng bà nhà ní cứ nẹ bà chừng nái lô bô thá cứ chia côn nợ chiết đọc bà xa nâng nông lộp kênh à xông ọ bà côn nông ọ côn hay xông bà kênh bò lùm chạc bà gọi bài sọc sơ vạt tập hiếp nà kênh bò kà nà côn chạc rô bà ong chôn bò nhận nhôm bột bò lì sát thằng nái bà gọi bài sọc sơ vạt tập hiếp miên xì kì đầy sọc ô rô prasya xì kì đầy tục biệt biên rô hồ đọc bà nà biên chì áo vô sàn khuyên kênh à thơm à bà hiếp thì khẩu thò mạng sơ đây lùm chạc bà mạ kèm phì rạ vi chà rạ náo nâng thì khẩu chật đã thật ចិត្តសាធោអ្នកសម្របសម្រួលកម្មវិធីផ្សាយរបស់ពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសារដ្ឋអាមេរិកក៏សូមបង្អន់កាយក្រាបថ្វាយបង្គំលាជួបគ្នាតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅសប្តាហ៍ក្រោយនៅក្នុងគម្ពីរព្រះអភិធម្មគណៈសូមអរគុណសូមអរគុណថ្វាយបង្គំលាចម្រើនពរលា